Na siherhmi hrang thlacam ni, ni 22nak. Efesa bung 1 cang 13. Nan hnenah rundamnak a thlentertu Thuthang ṭha, a dikmi thuthang cu nan theih tikah nannih khal Pathian minung nan si ve. Khrih nan zum ih Pathian in amah ih ta nan sinak langternak ah hminsinnak cu nan parah a khen. Cuih hminsinnak cu pe dingin a lo tiam ciami Thlarau Thianghlim kha a si. Himi Baibal cang sirhsan in na siherhmi mi pakhat hrangah thla camsak aw. Ka Pa, ka Pathian, Khrih ah na rundamnak cotu Fapa a zumtu hmuahhmuah na Thlarau na pek ti ka thei. Na Thlarau cu zumtu diktak theih theinak hminsinnak na tuahmi a si. Ka duhdawtmi hi Khrih ah rundam a si ih na Thlarau a co venak ding hrang thla ka cam. Milai thinlung thlengtu, misual an sinak thei fiangter tahratin sual sir in Khrih ah zumnak neihter ding khal na Thlarau Thianghlim hnaṭuan a si ti ka thei. Ka Pa, ka duhdawtmi hi na Thlarau in a thlarau ṭhangharh awla Khrih ah zumnak nung nei in na Thlarau a co venak hrangah na zaangfahnak ka lo dil a si. Ka Pa, na thutak a theinak in na rundammi, na fa, na Thlarau Thianghlim in sil na khenmi, na hminsinmi, a nun na thlengmi si ve hram dingin ka duhdawtmi hrangah na zaangfahnak dil in thla ka cam. Jesuh hmin in. Amen.